Cofio cyfeithi nawr. Wel, bore da. Croeso i'r Oedfa. Newn ni just cadarnhau fod cyfieithu yn gweithio i'r rhai sydd yn dilyn. Gret, arbennig. Croeso mawr i chi i'r Oedfa. Mae'n gret cael dod at ein gilydd eto i addoli'r arglwydd ac i glywed ei air i ni y bore yma. Just rhai coeddiadau wrth i ni ddechrau. Mae wythnos yma'n wythnos dawel i ni ar y cyfan. Mae'n hanner tymor, a felly does dim grwpiau cymdeithas gyda ni wythnos yma, dim ond y cwrdd gweddi. A mae'r cwrdd gweddi ar ddydd Mercher yn gwrdd gweddi gyda golwg cenhadol. So, cwrdd gweddi cenhadol nos Fercher am 6. Croeso i bawb wrth gwrs yma yn y festri. O'n i wedi bwriadu gwneud cwrdd gweddi ar fore dydd Sadwrn hefyd, ond gan fod i'n hanner tymor, i ni'n mynd i yrru hwnna ymlaen i weddio am yr adeiladau i y dydd Sadwrn nesaf. A wedyn mae yr oedfaon y Sul nesaf yn ôl yr arfer am hanner awr wedi 10 yn y bore ac am 5. Does dim ysgol Sul heddi achos bod hi'n hanner tymor, a bydd hwnna'n cario ymlaen wythnos nesaf. Dyna ni fi'n credu. Wrth gwrs, mae gyda ni oedfa heno am 5 yn ôl yr arfer a dyna ni'n mynd trwy'r bregaeth ar y mynydd. Dyna ni fi'n credu. Na i weddio. Dad Nefol, diolch i ti am gael dod at ein gilydd i dy geisio di. Diolch arglwydd am dy ddaioni teg ato ni. Diolch am yr iechyd yn ein cyrff ni i allu dod. A diolch arglwydd am galonau sydd wedi ei troi ato ti i allu dod i daddoli di bore yma. Diolch mai dy waith di yw hynny yn ein bywydau ni, ac felly i ni'n rhoi clod i ti am ein bod ni yma y bore yma yn y lle cyntaf i gael clywed air di ac am galonau newydd meddal sydd yn gallu daddoli di. Diolch arglwydd am y rhoddion yma i gyd. Arglwydd wrth i ni ddod, i ni'n gweddio y byddi di'n derbyn ein mawl ger dyfron di, ac arglwydd y byddi di yn agor ein llyged ni a'n calonau ni eto i glywed ac i gymhwyso y gair yma sydd gen ti ar ein cyfer ni o sgweli di'n dda. Plis gweithio yn ein calonau ni, plis symud yn ein plith ni. Arglwydd yn enwedig ar Sul y Pentecost, i ni'n gweddio eto symud o sgweli di'n dda yn rymus trwy Ysbryd. I ni'n gofyn y cyfan er clod a mawl i ti ac i ti yn unig. Amen. Wel, dyn ni am ganu 2 emyn i ddechrau te. Yn gyntaf, wel dyma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadu'n gwan gael nerth i fyw. Ac yna byddwn ni'n canu arglwydd tyrd. Nawn ni sefyll i ganu.
nesaf ni'n mynd i ganu arglwydd Tyrd. Cymerosydd. Bore da. Fi ddim yn gwybod beth ydych chi'n neud pan ydych chi'n cael rhywbeth newydd. Beth ydych chi'n neud? Fi'n gwybod mae teifi, pan mae'n cael sgidiau newydd, ar ôl rhoi sgidiau maen am y tro cyntaf, beth ti'n neud efo sgidiau ti teifi? Beth ti'n neud? Trio rhedeg yn ffast. Mae eisiau gweld os ydy'r sgidiau newydd yn gallu mynd yr un mor super gloi a'r hen sgidiau. Mae rhaid checio, mae rhaid wneud yn siŵr, yn does? A beth ydych chi'n neud pan ydych chi'n cael cath newydd? Neu beth ydych chi fod i wneud? Neu beth mae pobl yn dweud? So rwy'n gwybod beth chi fod i wneud? Mae rhywbeth i wneud gyda bwyd. Beth chi fod i wneud? Rwy'n gwybod? Mae rei... beth ti'n fod? Rhoi bwyd newydd? Ie, mae'n bwysig rhoi bwyd i'r cath, ynddo? Ond mae rei pobl yn dweud, ydych chi fod i rhoi menyn ar y cath. A mae'r cath, yn y tŷ newydd, mae'n trio llnau ei hun, mae'r menyn yn mynd drosto fo i gyd, a mae'n treulio gymaint o amser yn llnau ei hun, mae ddim yn sylwi bod yn mewn tŷ newydd, a wedyn, menyn wedi mynd, dyma tŷ newydd fi. Dyna mae pobl yn dweud, dwi ddim yn person cath, felly peidiwch a trystio be dwi'n dweud o gwbl. Yn
heddiw, dyn ni'n dathlu Pentecost. A y cwestiwn dwi eisiau gofyn ydy, be mae Duw yn gwneud pan mae'n symud mewn i tŷ newydd? Wel, yn yr Hen Testament, pan mae Solomon wedi gorffen adeiladu y deml. Mae wedi gorffen wneud tŷ mawr, mae'n grand, mae'n anferthol, maen nhw'n aberthu cannoedd ar gannoedd a miloedd o anifeiliaid mwyn paratoi y lle i Duw. A mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod Duw yn dod lawr fel tân merthol, yn llosgu'r aberthau i gyd, a mae ysblander Duw yn llenwi y deml. Mae yna fel cwmwl mawr o niwl yn llenwi fo, fel bod neb yn gallu mynd i mewn. Dyna beth oedd Duw wedi wneud yn yr Hen Testament pan roedd o wedi dod a aros yn ei deml newydd o. A heddiw, ni'n dathlu Pentecost. Yn stori Pentecost, byddwn ni'n darllen wedyn yn Actau 2, mae ffrindiau Iesu, maen nhw i gyd mewn ystafell, a maen nhw'n cloi y drws. Mae'r drysau wedi cloi, mae'r ffenestri wedi cloi, mae pawb yn cadw i ffwrdd o'r ffenestri. Mae pawb i mewn, does yna neb yn dod i mewn. A maen nhw'n dawel, sy'n lot o sŵn. A wedyn, mae yna sŵn fel gwynt nerthol yn dod ac yn Mae yna gwynt, falle ddim cweit yr un math o wynt o hwn, ond mae yna gwynt yn nerthol, a mae pawb, fi siŵr o fod, wedi cael chydig bach o sioc. Felly, os yna lot o gwynt fel arfer yn digwydd tu fewn i adeilad, ddim lot o wynt, heblaw bod rhywun wedi cael beans yn noson gynt. Ddim lot o wynt yn digwydd mewn adeilad. Ond yn yr adeilad yma, gyda'r drws ar gau, mae'r gwynt masif yn chwythu mewn trwy drws. A nesa, mae yna... O'n i wedi ystyried dod â tân, ond nes i feddwl dwywaith amdani. Dyma yna fflamau o tân yn dod uwch ben y pobl. Tân yn dod, ac mae'n mynd o un person i'r nesa, ac i'r nesa, ac i'r nesa. Be? Be sy'n digwydd? Gwynt a tân? Di hwnna ddim fel arfer yn digwydd mewn stafell. Dim pan mae'r stafell wedi cloi, beth bynnag yn enwedig. Be sy'n mynd ymlaen? Ond cofio beth wedi digwydd yn y deml, pan oedd Duw wedi dod i aros, i ddod i llenwi y deml gyda'i bresenoldeb, gyda'i fwy hun, mae o'n dod gyda tân, ac mae o'n dod gyda presenoldeb fel niwl, fel gwynt mawr yn llenwi'r ystafell. A dyna beth yw'r peth anhygoel am Pentecost. Dyna ni'n dathlu bod Duw, bod yr Ysbryd Glân wedi dod a wneud ei gartref tu fewn yna ni. Ac mae o'n dangos ar dydd Pentecost, dwi wedi dod i mewn achos edrych. Mae yna tân wedi ymddangos uwch ben fy mhobol i. A falle dyn ni ddim yn gweld yr un tân a gwynt dyddiau hyn, ond mae'r Beibl yn dweud bod yr Ysbryd Glân wedi dod i fyw ynddo ni fel bod ni'n gallu dod i adnabod Iesu. Ac i atgoffa ni o hwn, fi eisiau canu can bach. Falle bod y tôn yn gyfarwydd, falle bod rhai o'r geiriau yn gyfarwydd, ond dwi wedi cymryd chydig bach o poetic license, a gan bod ni'n Sul y Pentecost, da ni'n dathlu yr Ysbryd Glân ddod, felly mae'r geiriau yn rhai newydd. Felly, bydd ewr bydd gryf. Hwna yw'r lein ni'n gyfarwydd gyda nde. Bydd ewr bydd gryf. Mae yna chydig bach o symudiadau gyda hwn, ond ni'n trio dysgu teifi ar y ffordd. Bydd ewr fel yn bydd gryf. Chi'n gwybod? O, beth yw'r gan yn Saesneg? Be strong, be brave? O, dwi'n gwybod. Mae'n mynd fel un. Bydd ewr, bydd gryf, yr Ysbryd Glân sydd ynom ni. So fel yna, bydd ewr, bydd gryf, yr Ysbryd Glân sydd ynom ni. So ni trio hwnna. Ysbryd Glân sydd ynom ni. Eto, bydd ewr, bydd gryf, yr Ysbryd Glân sydd ynom ni. Very good, ond beth ydych chi'n neud yn eistedd ar eich penolau? Mae angen chi sefyll i fyny a gwneud y symudiadau. Bydd ewr, bydd gryf, yr Ysbryd Glân sydd ynom ni. Reit, unwaith eto, pawb gyda fi. Bydd ewr, bydd gryf, a chi'n y ffrynt, go on Joseph, bydd gryf, fi eisiau gweld y muscles di. Yr Ysbryd Glân sydd ynom ni. Okay.
glân sydd ynom ni. Bydd ewl, bydd grif, yr ysbryd glân sydd ynom ni. Reit, so beth oedd y bethau oedd wedi digwydd ar Sul y Pentecost? Oedd gen i 2 peth, matches nes i ddim dod gyda fi, a'r peth sydd drafod un sy'n chwythu. Lot o gwynt a thân, oce? Lot o wynt a thân. Lot o wynt a thân. Ni tro hwnna? A mae yna chydig bach o gap ar y diwedd, does? So fi eisiau chi chwythu fel y gwynt. So mae'n mynd fel hyn. Lot o wynt a thân. Lot o wynt a thân. Yn barod? Lot o wynt a thân. Good job. Lot o wynt a thân. Lot o wynt a thân. Nesa, dathlu Sul y Pentecost. Felly, beth bynnag chi'n neud i ddathlu, os chi'n dawnsio, os chi'n stampio, os chi'n chwifio breichiau, dyna sy'n neud ar Sul y Pentecost. Mae'n mynd, dathlu Sul y Pentecost, dathlu Sul y Pentecost. A'r llinell ola, yr ysbryd glân sydd ynom ni unwaith eto. Yr ysbryd glân sydd ynom ni. Good. From the top, boys. Bydd ewr, bydd grif, yr ysbryd glân sydd ynom ni. Bydd ewr, bydd grif, yr ysbryd glân sydd ynom ni. Bydd ewr, bydd grif, yr ysbryd glân sydd ynom ni. Gwynt a thân, lot o wynt a thân. Lot o wynt a thân. Dathlu Sul y Pentecost, dathlu Sul y Pentecost, yr ysbryd glân sydd ynom ni. Da iawn chi gyd. Ti'n gael yno. Diolch yn fawr, a diolch Sam yn beidio dod â tân gyda ti hefyd, so falch iawn hynny. Wel, dyn ni am wneud rhywbeth chydig bach o wahanol. Dyn ni am ddarllen a troi at y gair yn gyntaf heddi, a byddwn ni'n gweddio nes ymlaen. A felly, trowch at y darlleniad, plis, sef Actau, penod 2. A dyn ni wedi ddarllen adnod 2 i 8, ac yna i ni'n mynd i neidio chydig bach i adnod 12 a cario ymlaen i adnod 44. Fi'n ymwybodol fod yn ddarlleniad hir, ond mae'n bwysig cael darlun llawn o beth sy'n digwydd adeg y Pentecost. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuant lefaru a thafodau diethyr fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem i ddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac yr oeddent wedi drysu'n lan am fod pob un ohonynt yn clywed hwy yn siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn dweud, onid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru. A sut ydym yn ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam. Yn ei neidio wedyn i adnod 12 fi'n credu. Yr oedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud y naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn. Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maint. Safodd Pedr ynghyd ar 11, a chododd ei lais a'i hannerch, chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chi'n tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi.
Eithir, dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywallaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Bydd hyd yn oed ar fy nghaethweision am caeth forynion. Yn y dyddiau hynny fe dywallaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. A rhof rhyfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod. Gwaed a than a tharth mwg. Troi'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disgwyl yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu chi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chi, fel y gwyddoch wi eich hunain. Roedd hwn wedi ei draddodi drwy fwriad penodedig ar rhagwybodaeth Duw, ac fe groesoliasoch chwi ef trwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano, yr oeddwn yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canis ar fy neheilaw y mae, fel nam hysgydwer. Am hynny, llawen ychodd fy nghalon a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades, nac yn gadael i sant weld llygredigaeth. Hysbysais di mi ffordd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac y mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yntau'n broffwyd ac yn gwybod i Dduw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw a derbyn gan y tad ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi'n ei weld a'i glywed. Canis nid Dafydd a esgynnodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd i, eistedd ar fy neheilaw, nes i mi osod delynion yn droedfainc i throed. Felly, gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groesoliasoch chi. Pan glywsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth awnaw ni, gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch, a bydyddiwr pob un ohonoch yn enw'r Iesu Grist maddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rhodd. Oherwydd i chi y mae'r addewid ac eich plant ac i bawb sydd ymhell, pob un bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill y tystiolaethodd ger ei bron, a'i hannog, dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid, yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Amen. Nawr te, ar Sul y Pentecost, i ni wrth gwrs yn dathlu fod yr Ysbryd Glân wedi dod un plith ni, fel mae Sam wedi darlunio mor graffig i ni, trwy'r gwynt a'r tân yma. Fel yn yr Hen Testament, y gwynt a'r tân yn dod falle ar y deml, nawr yn dod i ganol pobl, i ganol ei ddilynwyr yn yr oryw chystafell. Ond dyn ni heddiw mynd i fynd nôl chydig bach i ddechrau i benod 1 o actau. Ac ni'n mynd i ddechrau'n fyna oherwydd
Mae'n bwysig bod ni ddim yn edrych ar y Pentecost a mae temptasiwn i ni wneud hynny weithiau meddwl, mae'r Pentecost wedi dod mas yn unman, wedi just ymddangos mas yn unman. Ond dyw e ddim wedi o gwbl, mae e'n addewid, rhywun hala'r gath mas, mae cath wedi dod mewn. Just rhag ofn, bod gan rhywun rhyw allergies. Dyw'r Ysbryd Glân ddim fel cath sy'n dod mas yn unman i mewn i gapel. Mae'r Ysbryd Glân wedi ei addo. A mae Pedr yn gwneud nodyn o hynny yn y bregaeth. Mae'n dweud, dyw'r Ysbryd Glân ddim wedi just dod mas yn unman, nid rhyw surprise yw hwn, ond cynllun Duw yw hwn. Cynllun Duw yw fod wedi penderfynu bod e'n mynd i breswylio yn ei eglwys, yn ei bobl. Ac wrth gwrs, mae Iesu ei hunan yn gaddo hynny i ni. A felly, sylwch gyntaf, os ywch chi nôl yn eich Beibl i Actau Pennod 1, mae Iesu'n rhoi sicrwydd yn gyntaf fod ei wedi atgyfodi i'w ddilynwyr. Mae eisiau iddyn nhw fod yn hollol sicr trwy bod e'n dangos ei hun iddyn nhw mewn sawl ffordd gwahanol. Mae'n dweud yn glir wrthyn nhw, dwi wedi atgyfodi, dwi'n real, dwi yma o'ch blaenau chi. Nid rhyw vision yw nid rhyw freuddwyd yw mae'n sicr. Okay? Ac yn ychwanegol at hynny wedyn, mae'n gwybod bod ei amser ar y ddeiar yn dod i ben, ond fod yna un arall yn dod. Yna ddewid o un arall sy'n dod, adnod 3 ymlaen i adnod 5 yn Actau 1. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw, wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. Mae hwn yn bwysig. Mae wedi wneud yn hollol glir, beyond any doubt fel petai, fod e wedi atgyfodi. Mae'n dweud, drwy lawer o arwyddion sicr, mae Luc fan hyn sy'n sgrifennu yn gwneud pwynt i ni. Does dim amheuaeth fod Iesu wedi dod nôl yn fyw. Dyna lle mae'n dechrau. A felly, does dim amheuaeth pan mae Iesu'n gadael fod yna un arall yn dod. A thraw iddynt gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio cymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen i fi, meddai. Oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chi ar Ysbryd Glân ymhen chydig ddyddiau. Mae'r addewid yn cael ei roi, okay? Nawr, os mae chi fydde'r disgyblion fyna, tybed beth byddech ymateb chi? Byddech chi'n hanner disgwyl falle bod nhw'n ymateb trwy ddweud, gret, mae'r Ysbryd Glân yn mynd i ddod. Y cwestiwn byddwn ni'n gofyn yw, beth nesaf, beth i ni fod i wneud nesaf? Ond mae'r disgyblion yn gofyn cwestiwn arall, hollol wahanol. Adnod 6. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd fe ofyn asant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel? Sa'n gwybod sut bydde Iesu'n teimlo, ond bydde ni'n teimlo'n reit discouraged. Oherwydd beth maen nhw'n gofyn yw, pryd mae Israel yn mynd i ddod yn deyrnas ffynus ac yn llwyddiannus eto. Pryd mae llwyddiant yn mynd i ddod i'r genedl Israel te? Dyn nhw dal ddim wedi deall y pwynt yn llawn. Sylwch, dyn nhw dal ddim wedi deall y darlun mawr. Fod Iesu ddim wedi dod i ennill Israel ei hunan ato fe, ond i ennill pobl mas o Israel i'w deyrnas e. Mas o'r byd i deyrnas nefoedd. Dyna beth mae eisiau dangos iddyn nhw. A sylwch, mae e'n gwneud pwynt, mae e'n dysgu am deyrnas nefoedd. Dyna beth mae'n dweud wrthyn ni. Mae'n treulio amser yn dysgu, adnod 3, unwaith eto, yn ystod 20 diwrnod a llefaru, nid am deyrnas Israel, ond am deyrnas nefoedd. Dyma beth mae teyrnas nefoedd yn edrych fel. Dyma beth mae fel i berthyn i deyrnas nefoedd. A lle mae golygon nhw? Israel. A chi'n gwybod, mae temptasiwn i ni fod fel yna. I ni wedi sylweddoli fod Iesu wedi atgyfodi, ond i ni dal am ryw reswm yn meddwl fod Iesu wedi dod i ddod â y nefoedd mewn i'n deiar ni. Yn hytrach na fod ni wedi'n galw mas o'r byd i deyrnas nefoedd. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld y gwahaniaeth fan hyn. Dyw Iesu ddim wedi dod i greu utopia, rhyw fath o baradwys ar y ddeiar. Nid i newid y ddeiar mae Iesu wedi dod, mae wedi dod i newid ni.
i ddod â ni mas o'r byd fel bod ni'n byw fel dinasyddion, citizens yn nefoedd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Oherwydd, os i ni'n disgwyl fel arall, i ni'n mynd i gael ein siomi a'n camarwain oherwydd dyw'r byd ddim yn berffaith. Dyw'r byd ddim yn dda. Dyw'r byd ddim yn lan ac yn sydyn ni'n dechrau meddwl, ydy Duw wedi'n gadael ni lawr? Ydy Duw wedi torri ei ddewyd? Na, nhw sydd wedi camddeall. A mae Iesu'n neud yn glir. Chi ddim yn deall y pwynt, ond beth chi angen cadw'ch llygad arno yw y ffaith fod yr Ysbryd Glân yn dod. Nid chi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond, i newid y pwnc, basically, fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân. Wedi'r Ysbryd Glân ddod arnoch, a byddwch, dderbyniwch nerth, wedi'r Ysbryd Glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yn holl Jwdea a Samaria, a hyd eithaf y ddeiar. Nawr, mae yna rhywbeth pwysig iawn fan hyn, sef pan mae Iesu'n siarad, dyw e ddim yn rhoi rhywbeth sydd yn amodol, conditional, mae'n rhoi addewid sicr. Dyw e ddim yn dweud, wel, falle fe dderbyniwch chi nerth, neu ambell dro fe fyddwch chi'n profi rhyw nerth. Na, fe dderbyniwch nerth pan ddaw yr Ysbryd Glân arnoch, ac mi fyddwch chi yn dystion i mi. A mae'n eitha rhyfeddol nag yw e, dwi'n meddwl, fod Iesu yn rhoi sicrwydd fan hyn. Does dim amheuaeth, fe dderbyniwch nerth wrth i'r Ysbryd Glân ddod arnoch chi. I'r Cristion, mae gyda ni addewid. Mae'r Ysbryd Glân yn nerthu ac yn ein galluogi ni i fod yn dystion. Pob un sydd wedi derbyn Iesu Grist. A chi addewid hyfryd. Chi'n credu fe? Ych chi'n byw mewn ffydd yn sgil hynny, ar sail hynny? A mae temtasiwn wrth i ni ystyried beth mae'n edrych fel, felly te, i rywun dderbyn yr Ysbryd Glân. Mae temtasiwn i ni edrych ar y bregaeth yma, neu ar y digwyddiad yma, felly Pentecost, a meddwl, fyddai'n siarad mewn tafodau, fyddai'n clywed sŵn rhyw wynt mawr, bydd tafodau tân yn dod i'ch pennau ni, a byddai i wedyn yn sefyll o flaen miloedd o bobl yn gyfyrddin yn tystio am Iesu Grist. Mae temtasiwn i ni feddwl, mae dyna beth mae'n ei olygu i wybod fod yr Ysbryd Glân yn preswylio yno ni. Ond ddim o gwbl. Nawr, mae hynny'n gallu digwydd, mae hynny wedi digwydd dros hanes, ond nid dyna y rheol, dyma sut mae pethau'n dechrau. Dyma sut mae Duw yn amlygu hynna'n ar y tro cyntaf i ni. Bob tro yn y Beibl ac yn hanes Duw yn ymwneud â'i bobl, mae'r tro cyntaf yn emphatic, mae'r tro cyntaf yn wahanol, yn special. A mae eisiau amlygu hun, mae eisiau dangos i'w bobl heb amheuaeth, dyma beth mae'n edrych fel. Mae'n nodweddiadol, a dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Ond sa'n gwybod os chi wedi sylwi, pan mae pobl yn cael ei ychwanegu i'r eglwys, does dim sôn fod tafodau o dan yn dod ar eu pennau nhw. Ond maen nhw'n cael yr addewid, fe dderbyniwch chi'r Ysbryd Glân yn rhodd. Pam te? Wel, oherwydd nid dyna beth sy'n special. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hyn, os trowch chi at ddechrau pennod 2, mae'r pethau nodweddiadol i gyd yn digwydd cyn i'r Ysbryd Glân ddod. Nid rheina yw'r Ysbryd Glân, mae'r Ysbryd Glân yn dod wedyn. Mae'r rheina fel rhyw fath o fanffer bron, rhyw fath o procesiwn ar gyfer dyfodiad yr Ysbryd Glân. So mae'n dweud wrthyn ni, tafodau o dan yn ymrannu, sŵn mawr o'r nefoedd yn dod i lawr, yn amlwg Duw sy'n siarad, adnod 4, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glân. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Mae'r pethau mawr allanol na i gyd yn impresif, ond nid dyna'r Ysbryd Glân. Duw yn llefaru yw hwnna, Duw yn amlygu hynna yw rheina. Wedyn mae e'n dod, mae'r Ysbryd yn dod ac yn ei llenwi nhw.
A mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu. Os da ni'n onest, weithiau, da ni eisiau'r pethau eraill. Da ni eisiau y tafodau tân, da ni eisiau'r sŵn mawr. Achos os bydde rheina'n dod, bydde ni'n cael rhyw sicrwydd gweledig. A bydde pobl eraill yn ein gweld ni. A bydde ni wedyn yn gallu dweud, edrychwch. Ond nid dyna beth sy'n newid calonnau y dynion yma. A nid dyna sy'n newid calonnau y 3,000 o bobl. Adnod 12 o pennod 2, a mae hwn yn bwysig. Ar ôl y tafodau, ar ôl y wyrth fod pawb yn deall, yr apostolion yn siarad yn iaith eu hunan, ar ôl y tafodau tân, y sŵn mawr grymus, lle mae hwnna'n gadael y bobl yma'r dyrfa yma, adnod 12. Yr oedd pawb yn synnu mewn pembleth, gan ddweud yn naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn. Yw nhw well off? Na. Maen nhw mewn pembleth. Sdim syniad yn nhw beth sydd wedi digwydd. Sdim syniad yn nhw mai Duw sydd ar waith fan hyn. Ac felly, gobeithio bod e'n amlwg i ni, heb fod rhywun yn pregethu iddyn nhw, heb fod rhywun yn esbonio iddyn nhw pwy yw Iesu a beth sy'n mynd mlaen, sdim clem dyn nhw beth sy'n mynd mlaen. A mae mor bwysig bod ni'n sylweddoli hynny. Allwch chi gael yr gwirthiau mawr, allwch chi gael y tafodau tân, y gwynt mawr, yn rhefn Duw am pwy bynnag reswm, nid dyna beth sy'n mynd i achub pobl. Beth sy'n mynd i achub pobl yw pobl yn rhannu'r efengil gyda nhw. Pobl yn rhannu Crist. A pwy mae wedi penodi i wneud hynny? Ni yn ei ras. Mae'n anhygoel. Mae hwnna'n golygu fod y neges sy'n dod o'n geiriau ni yn fwy grymus na gwynt mawr yn dod o'r nefoedd neu tân sydd yn sefyll ar ein pennau ni. Nach chi beth anhygoel? Fod y neges sydd yn dod o'n cegau ni yn gallu llefaru bywyd i mewn i bobl, trwy'r ysbryd wrth gwrs. A mae hwnna'n fwy na gall unrhyw dan neu unrhyw wynt o'r nef i'w wneud. Na chi beth anhygoel yw hynny? Ydych chi'n sylweddoli mor werthfawr a mor rymus yw'r gair sydd yn ein gennau ni? Y neges sydd yn ein calonnau ni? I'w rannu gyda y bobl sydd yn byw o'n cwmpas ni? Na mae rhaid i ni falle gofyn y cwestiwn yna yn ein calonnau. Ydyn ni falle eisiau fod yr arwyddion allanol yma'n cael ei amlygu oherwydd bod ni ddim eisiau gorfod mynd ati, bod ni'n ofyn falle mynd ati i rannu'r neges. Ond edrychwch ar y grym sydd yn neges Duw, neges yr efengil. Dyma lle mae yr ysbryd yn gweithio, trwy ei neges ni, trwy neges Pedr, sy'n eisiau ni ofni, fel dyn ni wedi canu, bydd ewr, bydd grif, yr ysbryd glân sydd yno ni. Sy'n eisiau ni ofni, mae mor syml â hynny. Nawr, jyst i fynd nôl i benod 1 am funud, cwpl o bethau eraill pwysig. Chi'n sylwi i ddechrau bod nhw yn dewis Matthias, falle, ar ddiwedd y benod i ddod yn apostol arall. Pennau fod hynny achos bod nhw wedi dechrau off gyda 12 o ddisgyblion, neu bod nhw eisiau 12 i gynrychioli 12 llwyth Israel, dwi ddim yn gwybod, ond nhw'n teimlo bod angen un arall arnyn nhw. Ond beth sy'n yn bwysig yw beth mae'r disgyblion yn gwneud. Beth maen nhw'n wneud? Wel, mae Iesu wedi dweud wrthyn nhw i aros nawr yn Jerusalem nes fod yr ysbryd glân yn dod. Ond beth maen nhw'n wneud tra maen nhw'n aros? Beth mae'n edrych fel i ddisgwyl wrth yr arglwydd? Wel, mae'n dweud wrthyn ni bod nhw'n gweddio. Mae'n dweud wrthyn nhw i aros, ond adnod 14, yr oedd yr rhai'n oll yn dyfal barhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd yr rhai gwragedd a mair mam Iesu a chydau frodyr. A sa'n credu bod eisiau genius i weithio mas beth o'n nhw'n gweddio am? Ysbryd tyrd ysbryd glân. Dyn ni'n aros amdano ti. Helpa ni ysbryd, helpa ni i fod yn ffyddlon pan dyn ni'n derbyn y neges. Helpa ni i fod yn yn bold pan ni'n derbyn y neges. Helpa ni aros yn amyneddgar am yr ysbryd i ddod. Ond unwaith mae'r ysbryd yn dod, mae nhw eisiau bod yn barod i fynd. I ymateb gyda'r nerth yma sydd wedi ei roi iddyn nhw. A mae hwnna'n bwysig. Beth maen nhw'n wneud fyna yw pwyso ar yr addewid. Mae Iesu'n rhoi addewid a maen nhw'n pwyso arno fe. Mae Iesu'n dweud, dwi'n gaddo bod fi'n mynd i roi'r ysbryd glân i chi. Maen nhw'n dweud, oce, dwi'n mynd i weddio nes fod e'n dod.
Os ych chi'n teimlo bod yr ysbryd glân ddim yn gweithio ynoch chi a trwyddwch chi, pwyswch ar yr addewid. Pwyswch ar yr addewid yma mae Iesu wedi rhoi. Gweddiwch. A falle wneith ei amlygu i chi fod yn gweithio trwyddwch chi. Dim ond i chi ymateb mewn ffydd wrth gwrs. A mae'n bwysig gofyn y cwestiwn yna fel fi wedi sôn tan bach yn barod. Sut dyn ni'n gwybod, beth mae'n edrych fel fod yr ysbryd glân yn gweithio yn ni'n preswylio ynddo ni. Os ddim yr arwyddion allanol yma, pan ni'n derbyn yr ysbryd glân, os na rhyw fuzzy feelings ynddo ni, os na rhyw ymateb ni'n gallu teimlo sy'n wahanol, wel, na ddim o reidrwydd. A felly, sut dyn ni'n deall bod yr ysbryd glân? Beth sy'n wahanol ynddo ni? Wel, mae cliw i ni, ac arwyddion i ni yn adnod 37 ymlaen o benod 2. Mae'n bwysig oherwydd sa'n credu bod unrhyw un o'n ni'n gallu dweud fod yna dyfodau o dan wedi dod i'ch ein pennau ni pan ddeithon ni'n Gristnogion. Pan glywsant hyn fe'i dwy sbigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth awnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Chi'n gweld, i ni wedi derbyn yr ysbryd glân pan ddeithon ni'n Gristnogion. Ac felly, heb fod yr ysbryd glân yn gweithio ynddo chi, dych chi ddim yn Gristnogion. So, os ych chi'n Gristnogion heddi, mae'r ysbryd glân yn preswylio yno chi. Ac wrth i'r arglwydd agor eich llyged chi i realiti'r efengil ac i ogoniant Iesu Grist, mae e hefyd felly ar waith yno chi trwy'r ysbryd glân. Dyna sy'n galluogi ni, nid yn unig i ddod yn Gristion, ond i fyw fel Cristnogion. A fel o'n i'n dweud, mae'n bwysig bod ni'n gweld e. Does dim tafodau o dan yn dod arnyn nhw, does dim sôn bod nhw'n siarad mewn tafodau, does dim arwyddion o'r pethau yna i gyd yn fan hyn, ond yr arwyddion yw bod nhw'n dal ati. I bod nhw nid yn unig yn clywed y neges, ond yn ymateb i'r neges, maen nhw'n cael ei ychwanegu'r eglwys, a wedyn mae bywyd nhw'n hollol wahanol. Mae yna newid anferth yn ei bywyd nhw. Lle nawr mae'r pechod o'n nhw arfer bod wrth i bodd gyda nhw, maen nhw'n ei cysau. A mae'r pethau o'n nhw cynt byth yn ei gwneud fel rhoi amser i'r arglwydd ac i dreulio amser yn dilyn yr arglwydd, falle, ac i wneud yr holl bethau mae Cristion yn ei wneud. Maen nhw wrth i bodd yn ei gwneud nhw. Gweddio, ceisio'r arglwydd. Cael cymdeithas gyda'r arglwydd trwy'r gair, gyda'i eglwys ac yn y blaen ac yn y blaen. A dyna yw adnod 43 i 47, darlun i ni o beth mae'n edrych fel i fod yn bobl sydd wedi profi'r ysbryd glân. Os chi eisiau gwybod beth mae'n edrych fel i fod wedi profi'r ysbryd glân, felly cyn hynny adnod 42 ymlaen, actually. Yr oeddent yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Allwch chi ddim wneud y pethau yna heb yr ysbryd glân. Daeth ofn ar bob enaid, yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud trwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Undod fel eriod o'r blaen. Sut? Oherwydd yr ysbryd glân. Does dim undod heb yr ysbryd glân, lle we hynny eithwch chi. Byddent yn gwerthu eu heiddo eu meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb, yn ôl fel y byddai angen pob un. Bywyd yr eglwys yn hollol wahanol i beth oedd i bywyd nhw arfer bod fel. A chi'n sylweddoli, 3,000 o bobl, dros 3,000 o bobl. A mae yna undod fel yna rhwngthyn nhw. Pobl o gefndiroedd, ieithoedd, traddodiadau, diwylliannau gwahanol, i gyd yn dod o dan yr un arglwydd. A trwy ras a trwy nerth yr ysbryd yn gallu byw gyda'i gilydd. Dyma beth mae'n edrych fel i brofi'r ysbryd glân. I brofi'r ysbryd glân yn ein bywydau ni. Ac wrth gwrs, mae'n cynnwys hefyd beth ni'n gweld gyda Pedr. Mae'n ei galluogi fe y dyn oedd wedi gwadu Iesu 2 gwaith, nawr yn sefyll o flaen 3,000 o bobl ac yn cyhoeddi gair Duw, wrth gwrs bod e'n. Ond yr allwedd yw, beth sy'n gwneud y deml yn deml werth chweil. Y ffaith bod yr ysbryd, y Duw byw yn preswylio yn y deml.
dyna sydd yn rhoi grym ac yn rhoi gwerth i y 3,000 ac i Pedr ac i unrhyw un arall. Beth sy'n rhoi gwerth i chi a fi, y ffaith bod arglwydd y nefoedd wedi dewis dod i breswylio yno chi a fi. A felly, ydych chi wedi eich ailenni, ydy'r arglwydd yn preswylio yno chi? Wel, os ych chi'n Gristion, yr ateb yw, ydy mae e'n preswylio yno fi. Ond mae cam arall yn dos e, oherwydd nid yn unig mae'r ysbryd yn preswylio, ond fel o'n i'n dweud, mae eisiau ni bwyso ar yr ysbryd. Sut ydyn ni'n mynd i wybod fod yr ysbryd yn ei nerthu ni i gyhoeddi? O trwy gyhoeddi, dyna'r unig ffordd i wybod. Os yw e'n dweud wrthyn ni bod ni'n mynd i fod yn dystion, sut ydyn ni'n gwybod? Tystio. Tystio i waith yr arglwydd. A fi'n gwybod bod e'n syml, ond mae'n anodd. Mae'n golygu gwneud e. Mae'n golygu tystio. Mae'n syml, ond yn anodd. Ydyn ni'n fodlon? Ymarfer ein ffydd ni te. Ymarfer yr addewid os liciwch chi. Mae Duw yn dweud, mi fyddwch chi'n dystio ni mi. Sut ydyn ni'n gwybod? Byddwn ni'n tystio. Nawr, dwi jyst eisiau nodi un peth arall fan hyn, sef y darlun mawr trwy'r y gair a trwy'r sort of y Pentecost, fel os chi'n cymryd bird's eye view o'r Pentecost. Mae amseru'n bwysig i'r arglwydd, chi'n sylwi, 50 diwrnod ar ôl y Pasg, fi'n siŵr bod ni gyd yn gwybod hynny, ond pa maen nhw gyd yna yn Jerusalem? Chi'n gwybod? Oherwydd bod nhw'n dathlu'r cynheuaf. Okay? Dathlu'r cynheuaf. A mae yn rhyfeddol i fi fod hwn i gyd yn ddarlun fod Iesu sy'n cael ei alw'n flaenffrwyth, chi'n cofio? Blaenffrwyth wedi cael ei aberthu, sef gyda llaw yn yr Hen Testament, beth o'n nhw'n wneud gyda blaenffrwyth y cynheuaf, bydden nhw'n aberthu blaenffrwyth y cynheuaf yn y deml, ac yna yn gwybod, ar sail hynny, mae mwy i ddod, mae rhagor i ddod. A beth sydd gyda ni fan hyn yw ar ôl fod y blaenffrwyth Iesu wedi atgyfodi, wedi esgyn yn ôl i'r nefoedd, 50 diwrnod wedyn, ar adeg y cynheuaf, yr arglwydd yn ei ddoethineb amserol yn dweud, dyma'r cynheuaf ysbrydol, cynheuaf eneidiau dwi'n poeni amdano. Nid y cynheuaf llythrenol, ond y cynheuaf mawr, cynheuaf eneidiau. Hynny yw, fel oedd e'n dweud, mae mwy i ddod, oherwydd fod Iesu wedi cael ei atgyfodi i fywyd newydd, i ni yn mynd i gael yn atgyfodi i fywyd newydd. A fan hyn mae'n dechrau, 3,000 o bobl, y cynheuaf cyntaf fel petai, pobl yn cael ei atgyfodi i fywyd newydd. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny. Nid damwain yw e fod e'n digwydd ar y cynheuaf, nid damwain yw e fod Iesu'n cael ei alw y blaenffrwyth. Ond dangos rhywbeth i ni, trwy hanes mae Iesu fan hyn, mae'r arglwydd fan hyn. Sef fod cynheuaf yn mynd i ddod, fod popeth yn digwydd yn ôl i fwriad e. Mae popeth, mae'n meticulous, popeth wedi cael ei drefnu yn berffaith ar ein cyfer ni, gael gweld y darlun mawr. A'r hyder mae hwnna'n rhoi i ni te yw fod yr arglwydd yr un mor meticulous heddi. Yn ein bywyd ni. Mae'n trefnu pob peth yn yr un ffordd heddi. Sy'n byd yn digwydd a bod Iesu'n mynd, nes i'n hofio trefnu hwnna. Diolch i'r arglwydd, dyw e ddim byd fel fi, oherwydd dwi'n anghofio trefnu popeth. Ond mae'n trefnu popeth yn ôl yr amseru perffaith. A nid yn unig hynny, allwn ni fod yn sicr heddi yng Nghaerfyrddin, mae yna fwy i ddod. Mae yna fwy o gynheuaf i ddod, mae yna rhagor i ddod. A mae eisiau ni bwyso ar hynny. Pwyso, gweddio am y cynheuaf yna. Mae'r blaenffrwyth wedi ei aberthu, mae rhagor i ddod. Pwyswch ar yr addewid. A dwi eisiau just edrych yn sydyn iawn ar symlrwydd y neges i orffen. Mae'r bregaeth yn un weddol hir, ond fi eisiau rhoi rhyw fath o recap syml iawn i chi ddweud i gwir o beth mae Pedr yn neud yn y neges. Mae'n dechrau off, chi'n sylwi yn yr Hen Testament. Mae'n mynd yn ôl i Joel. A beth mae'n neud yw mae'n ffindo common ground. Rhywbeth maen nhw'n credu ynddo fe'n barod. Maen nhw'n Iddewon. Na fe, chi'n Iddewon, chi'n credu hwn. Chi'n cofio Duw yn dweud hyn wrthoch chi? Wel, dyma beth mae Iesu'n sôn amdano. Mae hwn yn pwyntio at Iesu. A wedyn mae'n mynd yn nhw at Dafydd. Salm 16.
Chi'n cofio hwn? Chi'n cofio beth mae'n dweud fan hyn? Wel, mae hwn yn cyfeirio at yr atgyfodiad. Mae fel petai yn tynnu llinell rhwng yr Hen Testament a Iesu. Darn arall o'r Hen Testament a Iesu. Rhyw fath o, falle, be maen nhw'n galw'n spider chart, falle. Os allwch chi ddychmygu'r peth. O gwmpas yr Iesu yn y canol, mae'n chi'r holl bethau mewn yr Hen Testament. A'r gwybod mae'n neud yw edrychwch, mae'r cyfan yn pwyntio mewn at Iesu sydd yn y canol. A dyna mewn gwirionedd, yw'r cwbl mae Pedr yn neud yn y bregaeth yma. Mae'n dweud dyma sydd wedi digwydd, dyma be mae'r Hen Testament yn sôn amdano, a mae ei gyd yn pwyntio ni at Iesu Grist. Yr Iesu chi wedi ei groesoelio, ond yr Iesu mae Duw wedi ei benodi yn feseia, yn un penodedig o'r dechrau, mae'n dweud. A mae'n gorffen gyda 32 ymlaen, yr Iesu hwn a gyfododd Duw rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, esgyn, a derbyn gan y tad ei addewid am yr Ysbryd Glân fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chi yn ei weld a'i glywed. Beth mae Pedr yn neud yw, mae'n esbonio sut maen nhw wedi cyrraedd lle maen nhw wedi cyrraedd. Dyma Duw mae wedi siarad gyda ni yn yr Hen Testament. Dyma beth mae wedi addo i ni. A dyma lle ni nawr. A dyma sut ni wedi cyrraedd fan hyn. A dyma pwy yw Iesu yn y cyd-destun yma. Dyw ddim yn rocket science. Dyw ddim yn orgymleth. Mae'n ddigon syml i ni. A mae temtasiwn falle i ni ddechrau i ddigaloni fan hyn, meddwl, wel ie, o'n nhw'n Iddewon, o'n nhw'n credu'r Hen Testament. Beth yw'r common ground sydd gyda ni, gyda pobl eraill, falle, tu fas i'r eglwys. A fi'n cydnabod, mae yna elfen o hynny sydd yn wir. Os bydde pobl yn credu'r Hen Testament, bydde fe'n lot rwyddach i ni bwyntio mas, pwy yw Iesu iddyn nhw? Digon gwir. Ond dyw e ddim fel petai dim common ground gyda ni gyda phobl. Maen nhw'n byw ar y ddeiar sydd yn bechadurus. Dyn nhw ddim yn gwybod o le maen nhw wedi dod. Dyn nhw ddim yn gwybod lle maen nhw'n mynd. Maen nhw'n gwybod bod marwolaeth o'i blaenau nhw. Beth am ddechrau fyna? Beth am ddechrau gyda'r ffeithiau am ein bywyd ni? A'r cwestiynau yma, mae'r Efengil yn ei ateb i gyd i ni. O le dyn ni wedi dod? Pam i ni yma? Beth yw pwrpas bywyd? Sut allwn ni fod yn llawen? Beth sy'n digwydd nesaf? A'i marwolaeth yw y diwedd? Mae'n atebion i'r holl gwestiynau yna. Dim ond yn y gair, dim ond yn yr Efengil. Mae Iesu yn ateb pob un i ni. A mae eisiau ni gofio hynny. Dyna'n common ground ni. Fod Iesu yn ateb pob un o'r cwestiynau, mae pobl yn gorfod gofyn. A maen nhw yn gorfod i gofyn nhw. Falle bod nhw'n ymddwyn fel petai nhw ddim yn gofyn nhw, ond maen nhw yn i gofyn nhw. Maen nhw'n cael ei gorfodi pan mae rhywun yn marw. Maen nhw'n cael ei gorfodi i ofyn y cwestiwn. A felly mae eisiau ni fod yn hyderus yn y neges. Hyderus fod gan y neges yma yr atebion i gyd. A beth sy'n glir yw fod yr atebion i gyd yma. Pob un sydd ei angen arno ni. Mae wedi dangos pob un ohono ni i ni. Nid rhyw theori yw ond reality bywyd yw Credwch hynny. Dangoswch hynny i bobl eraill. Chi'n gweld, fel o'n i'n dweud, fi'n credu rhai wythnosau nôl, mae pobl yn dal i edrych ar Gristnogion a meddwl mae beth sy'n wahanol amdano ni iddyn nhw yw bod ni yn mynd i'r capel, fod ni'n mynd i rywle arall, a falle hefyd bod ni'n hypocrites, sef bod ni'n dweud bod ni ddim yn neud hyn a llall, ond yn ein bywydau ni, maen nhw'n gweld bod ni'n aml yn gosipan neu bod ni yn dweud celwydd o bryd i gilydd ac yn y blaen. Chi'n gweld y broblem yw beth i ni'n pregethu. Ydyn ni'n pregethu ein bod ni yn mynd i'r capel, neu ydyn ni'n pregethu Crist? Dyna'r cwestiwn. Beth yw ein tystiolaeth ni? Mi fyddwn ni'n dystion, ond beth i ni'n tystio amdano yw'r cwestiwn. Ga'n herio ni mewn cariad a finnau hefyd gyda llaw. Beth i ni'n rhannu gyda pobl? Ydyn ni'n esbonio iddyn nhw y newid mae'r arglwydd wedi greu yn ni? Sef fod e wedi dod â ni i weld reality'r Efengil. A bod e wedi newid i'n bywydau ni yn sgil hynny. A fel o'n i'n dweud, wedyn, os ych chi eisiau gwybod beth mae bywyd yn edrych fel, wedyn, adnod 42 neu 43 ymlaen. Nawr, fi eisiau gorffen yn fyna, ond jyst i ddweud, mae temtasiwn pan dyn ni'n dod
at hanes y Pentecost ac at Sul y Pentecost i feddwl mai beth sydd angen yw tywalliad arall fel hyn. Chi'n bo? Fi wedi clywed sawl pregaeth lle mae rhywun yn dweud, o am Pentecost arall. Na. Nid dyna beth sydd angen arno ni. Beth sydd angen arno ni, byddwn ni'n dadle, yw beth mae'r apostolion yn neud yn actau 1. Sef bod nhw yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi a mewn disgwyliad y bydd Duw, os mae'n dymuno tywallu ysbryd yn rymus, mewn rhyw ffordd anarferol y bydde fe'n gwneud hynny, ond bod ni'n gwneud beth mae Iesu'n dweud y dylen ni'n neud, sef derbyn nerth a tystio. Dyna lle ni fod i ddechrau. Chi'n gwybod sut mae unrhyw ddiwygiad wedi dechrau off? Mae pob un diwygiad wedi dechrau. Pobl yn gweddio a pobl yn dechrau pregethu. Ac yn dechrau pregethu i ddechrau i dyrfaoedd bach iawn o bobl. Nid rhywbeth sydd yn spontaneous, lle mae 3,000 o bobl yn digwydd bod yna yn clywed y neges. Ond trwy bobl yn dod ac yn plygu glin, yn ceisio'r ysbryd lan, ac yna'n mynd ati i dystio. A felly, yn lle bod fi'n gweddio, beth o'n i'n meddwl byddwn ni'n neud yw rhannu'n grwpiau i weddio gyda'n gilydd nawr. Grwpiau falle o 3 neu 4, dim grwpiau mawr. Ond fi eisiau, falle bod ni'n gweddio'n benodol, un arglwydd nertha ni, ond yn ail, helpa ni fod yn dystio'n ffyddlon. Helpa ni i... Ac os ych chi'n ymwybodol, falle bod yna bethau yn ein rhwystro chi, falle bod chi'n ofyn, falle bod chi'n yn teimlo bod chi ddim yn hyderus yn y gair, ac yn hyderus sut i bregethu'r gair. Gweddiwch yn onest, dwedwch wrth yr arglwydd, gofynnwch am help. Ond yn mynd i dreulio jyst rhyw 5 munud mewn grwpiau o 4, sy'n eisiau bod fi'n eich trefnu chi, ond bod chi'n mynd ati nawr i weddio, ac yna byddwn ni'n gorffen. Na i weddio i orffen, a wedyn nhw'n ni ganu gyda'n gilydd. OK? Nhw'n ni fynd yn grwpiau.
Felly arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy bresenoldeb gyda ni arglwydd trwy dy ysbryd, a ni'n diolch i ti eto am ein hannog ni arglwydd i bwyso arno ti ac i droi ac i ofyn i ti arglwydd i'n llenwi ni ac i'n nerthu ni ac i barhau i'n galluogi ni fod yn dystion effeithiol i ti. Derbyn ein mawl ni a'n clod ni am y cyfan ti wedi galluogi ni wneud arglwydd yn sgil gwaith Iesu yn ein bywydau ni. Clod i denw mawr. Amen. Wel, nawr ni orffen trwy ganu gyda'n gilydd dwy emyn te. Yn gyntaf te, ysbryd Duw ti'r chwytha arna i nawr, bywyd newydd rho i'm hennau di. Ni wedi canu hwn yn Saesneg o blaen Holy Spirit, living breath of God, breathe new life into my willing soul. Nawn ni sefyll i ganu. Mi orffen trwy ganu y mae un waredwr.
Arglwydd Graslon, diolch i ti am ein hachub ni. Diolch Arglwydd am ein nerthu ni. Diolch dy fod ti'n preswylio yno ni. Arglwydd, mae e'n werth i feddwl dy fod ti wedi newid ni'n llwyr Arglwydd ac yn parhau i newid ni ar lun a delw Crist. Diolch Arglwydd am barhau y gwaith yna ti wedi ddechrau yno ni ac am y sicrwydd y byddi di'n gorffen y gwaith rwy ti wedi ddechrau yno ni. Clod i ti Arglwydd. Plis Arglwydd, helpa ni nawr i bwyso arno ti mewn gweddi ac i fynd ati i dystio i waith a chybol Iesu Grist yn ein bywydau ni. A'r cyfan, clod a mawl a gogoniant i'n harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Bendithio ni nawr dros gymdeithas, helpa ni drafod dy bethau di. Helpa ni annog i'n gilydd, helpa ni gar i'n gilydd. Ni'n gofyn y cyfan, clod a mawl i Iesu. Amen.